Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Абон уын радзурдзыстӕм, цымыдисаг ӕмӕ пайда чи сты, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕдӕ райдайӕм. Националон парк Аланийыл ацы аз сыххӕст дыууын ӕртӕ азы. Йӕ сӕйраг хӕс у Дыгургомы ӕрдз бахъахъхъӕнын ӕмӕ саразын алы уавӕртӕ дӕр туризмы райрӕзтӕн. Цымӕ дзы ныр та цавӕр ногдзинӕдтӕ ис, стӕй цӕуыл архайынц, ууыл аныхас кӕнӕм нӕ абоны уазӕгимӕ. Дӕ райсом хорз, Аламбег. Мӕхи райсомтӕ дӕр хорз ме ппӕтӕн дӕр. Абон хъуамӕ ӕрныхас кӕнӕм националон паркыл. Сӕрдыгон сезон ӕркодта ӕмӕ цавӕр уавӕры у парк? Нӕ парк сарӕзтонцӕ, сарӕзтан. Ӕз дӕр адтӕн отчи адӕми хӕццӕ. Инсӕй анзи бал фӕттох кодтан, цӕмӕй парк фӕззинна уой туххӕй. Цӕй туххӕй? Уой туххӕй ӕма берӕ сирдтӕ, берӕ зайӕгойтӕ, цӕрӕгойтӕ, уӕдта мӕнӕ сӕ куд фӕххонунцӕ мӕсугтӕ. Еуӕхӕн историон, культурон объекттӕ. Ӕрджит идӕкӕй черцӕвӕнтӕ цубурӕй. Е уони багъӕуай кӕнун. Ма нӕмӕ ес берӕ, берӕ нӕ фал фараст хузи уӕхӕн зайӕгойтӕ, кӕцитӕнцӕ Кавкази, ӕндӕр некӕми зайунцӕ. Ӕрмӕстдӕр националон парчы? О. Цавӕртӕ сты, Аламбег? Иу цалдӕр ма мын дзы зӕгъ. Ма ин сӕ иронау куд зӕгъун? Ӕмӕ сын иронау гӕнӕн ис ӕмӕ ном дӕр нӕй. Уырыссагау сӕ зӕгъ. Колокольчик, Кордонский и так далее. Охӕнттӕ. Фараст. Уӕдта си ес хъӕбӕр рагон зайӕгойтӕ. Тӕрс, например. Тӕрс бӕлас, ӕхсӕмӕрӕ. Сау нӕмыг дӕр нӕ? Кӕй хонӕм уый. Ага. Уӕлӕ хӕхты чи зайы, уый дӕр. Аламбег, ма йӕ зӕгъыс, хъахъхъӕнӕм сӕ. Мӕ уый куыд вӕййы, йӕ фӕткӕвӕрд куыд у, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнат? Махмӕ кусы ныр хуӕнхбӕсти дӕсӕмӕ дуинсӕй адӕймагемӕй нӕудӕсеуоми гъӕуайгӕстӕ нцӕ. Инспектортӕ ке хонунцӕ, етӕ. Ӕппынӕдзухдӕр уым сты алы бон Уоми цӕрунцӕ, гъо. Ма си алкӕмӕн дӕр ес ӕхецӕн еу ком где-то, ком кенӕ ба дууӕ коми, ма гъӕуама къуӕрей дӕргъи си еу хатт гъӕуама фӕууа, ма ӕркӕса, циуавӕр ӕй уоми. Кӕд си зӕй ӕрцудӕй, кӕд си сирд фӕммардӕй, кӕд си дзӕгъӕл ӕхст еске кӕнуй сирдтӕ. Ести фидбилиз ка фӕккӕнуй уӕхӕнттӕ. Уӕдта си алли анз дӕр дууӕ хатти нимайӕн нӕ сирдтӕ. Дууӕ хатти. Зумӕг сӕ фӕдмӕ гӕсгӕ, метбӕл сӕ фӕдтӕ. Ӕма нӕ хачи ба кӕсӕн сӕмӕ ма сӕ фӕууинӕн. Биноклӕй дӕр Камерӕтӕм гӕсгӕ кӕсӕнцӕстӕй, о. Ма сӕ нимайӕн, ма сӕ реу кӕнӕн, ма хе хуннуй государственный мониторинг охотничьих ресурсов. Ахӕм сырдтӕ дзы ис, сырх чиныгмӕ хаст чи сты, ахӕмтӕ? Мӕнӕ мусу, леопард, переднеазиатский леопард. Ма Сурх киногӕмӕ хастӕй Уӕрӕсей ами дӕр махмӕ адтӕй, цардӕй ами. Махмӕ уотӕ кӕсуй, цума ӕрдзӕ ӕй мӕнӕ цидӕр дорӕй исамадтонцӕ, ма ӕрдзӕ. Ӕрдзӕбӕл ес зӕрдӕ дӕр, ес имӕ уарзондзийнадӕ, ес имӕ тӕрегъӕд кӕнун дӕр. Раст зӕгъыс. Ма куд фӕззӕгъунцӕ, зӕнхӕмӕ куд базелай, Уотӕ дин фенхус кӕндзӕй. Ку нӕмӕ зелай, уӕдта мӕнӕ кӕсетӕ нур куд ӕй, уой. Зӕнхӕмӕ нӕ дуйнебӕл цӕйбӕрцӕ газтӕ уадзунцӕ, цӕйбӕрцӕ бензинтӕ ма керосинтӕ ма гъӕдӕ дӕр ӕма алчидӕр цӕйбӕрцӕ содзунцӕ. Ма е уотӕ нӕмӕ кӕсуй, цума нӕ хуӕнхбӕстӕн ба е нӕ хъӕртуй. Хъӕбӕр дзӕбӕх хъӕртуй. Ӕз уоми фӕййинун, вот скъорӕ дӕр си фӕййинун, уӕдта си мӕнӕ Идикай зӕгъӕн, Колорадский жук. Уый дӕр дзы феныс. Уый ехбал дӕр уже. Уырдӕм дӕр ныххӕццӕ. Уырдӕм дӕр хъӕртуй, хо. Аламбег, ӕмӕ мӕнӕ дыууын ӕртӕ азы рацыди, ба уыцы рӕстӕгӕй нырмӕ бахъахъхъӕдтат, сӕ нымӕц фӕфылдӕр ис цӕрӕгойтӕн? Фӕфылдӕр ӕй. Фиццагидӕр ӕрорӕдтан дзӕгъӕл ка маруй, дзӕгъӕли хумӕтӕги сӕ ка маруй, ӕнӕзакъонӕй. Уони уонӕн нихкъуӕрдтӕдтӕн. Сӕрдыгон уӕ парк у цӕмӕй у цымыдиссаг? Цы дзы и фенӕн? Сӕрдигон ба парки медӕгӕ фӕййиндзӕнӕ зумӕг дӕр, фӕззӕг дӕр. Алы афӕзӕг Алы афонӕ дӕр си фӕййиндзӕнӕ. Дӕллӕй нӕ паркӕй денгизи ӕмвӕзади райдайуй 1100 метри. Тӕккӕ бӕрзонддӕр ба ӕмвӕзадӕ еу хонх нӕмӕ ес, Уилпъатӕ хуннуй. Ма е ба ӕй 4000 ма 49 метри бӕрзонд. Ма уоми ку цӕуай, уӕд си берӕ цидӕртӕ фӕййиндзӕнӕ. Уоми заманай сауӕртӕ дӕр фембӕлдзӕнӕ, фембӕлдзӕнӕ уоми дзӕбӕх ехтӕй ка цӕуй, уӕхӕн дӕнттӕ, зӕнхи бунӕй ка цӕуй, уӕхӕн дӕнттӕ. Уый цъитимӕ фӕндаг у, Аламбег? Цъитимӕ фӕндаг у уый? Кӕй кой кӕныс ер, уый? Афтид цъитимӕ, алы цъитимӕ дӕр. Цъититӕ нӕм бирӕ. Ӕрдӕбонӕй загътон, нӕ цъититы фӕз у фӕзуат 8000 гектары. Ӕмӕ фӕфылдӕр сты, уыдысты иу 80 цъититӕ раздӕр. Ныр, ныр тайгӕ нӕ кӕнунцӕ. Ма сӕ астӕу уже къӕдзӕхтӕ сигонӕнцӕ. Ма сӕ бӕрцӕ ка е фӕффулдӕр ӕй. Сӕ фӕзуат дӕр уомӕ гӕсгӕ ба фӕмминкъидӕр ӕй. Къаддӕр фӕсси сӕ фӕзуат. Аламбег, туристы куы фӕнда фенын националон парк, уӕд йӕ курдиатимӕ кӕдӕм хъуамӕ бацӕуа? Уӕд гъӕуама бацӕуа кенӕ мӕнӕ махмӕ горӕти офис нин ес, еу офис горӕти. Гагарина 30. Национальный парк Алания написано там. Куна, уӕдта ӕма цути бадунцӕ нӕ инспектортӕ уой ма ин рафинсӕнцӕ гӕгъӕди. Ма нур аци анз нӕмӕ уотӕ ӕндӕрӕн адтӕй, 150 соми гъӕуама бафеда. Ӕрмӕст уоми ка цӕруй, уордигон ка, уонӕй нечи есунцӕ. Уый нӕ хъӕуы фидын? Нӕ. Еу хатт нӕмӕ Мӕскуй нӕмӕ университеттӕй МГУ-йӕй нӕмӕ, уӕдта Ленинградти университеттӕй Петербургский университет хуннуй нур. Ма нӕмӕ адтӕй уӕртӕ раздӕр уордигӕй ахургӕнгутӕ, аспиранттӕ, дипломниктӕ. Ма еу Къараугоммӕ фӕццӕуӕн, нӕ стурдӕр литниккай Северный Кавкази дуккаг бунат ахӕссуй фӕзӕ Къараугомский. Уӕртӕ ма Кӕсӕгмӕ ес еу уӕхӕн ледник устур, ма ефцаг бунат ахӕссуй. Ма син уотӕ зӕгъун биччеутӕ ма кизгуттӕн. Мӕ разӕй ма гӕппитӕ кӕнтӕ. Фӕдзӕгъӕл уодзиайтӕ. Ести уобӕл ӕрцӕудзӕнӕй. Ма еу дууӕ биччеуи рацӕун хъӕбӕр цӕрдӕг хъаурӕгин биччеутӕ, дууӕ студентти. Ма зӕгъун, кӕцӕй айтӕ, ма университеттӕй ӕнцӕ, фал ма, дам, мы туда приезжие в Москву. Ма федар биччеутӕ. Ма рафардӕг ӕнцӕ мӕ разӕй. Фӕммин дзӕгъӕл ӕнцӕ. Кӕмидӕр балӕстӕнцӕ, ма над нӕ балирдтонцӕ. Ма сӕ уӕдта ӕртӕ сахатти агоргӕ фӕккодтон. Ма сӕ ссардтат? Ссардтон сӕ ма Хуыцауӕн Уӕдӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы. О, Стӕй хъусын хъӕуы, цы зӕгъынц, уымӕ. Фӕндӕгтӕ фӕндӕгтӕн сӕ уӕдта дзӕгъӕл зайӕгой дӕр гагатӕ хуӕргӕнӕнцӕ. Ес марггун гагатӕ, марггун дидингутӕ, все ма ку бахуӕра, уӕдта отравился. Ма в лучшем случае ӕгас ку байзайа, уӕд. Уотӕ дӕр фӕууй. Аламбег, хъусын дӕм ӕмӕ ӕз дӕр сцыбӕл дӕн, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй националон парк фенон ӕз дӕр. Тынг ахсджиаг хъуыддагыл кусут, ӕрдз хъахъхъӕнут. Уый та мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Ӕмӕ дын бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай абон. Тобовщи. Уӕдӕ цалынмӕ нӕ иннӕ уазӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ уал бакӕсӕм Инстаграмы чи апарахат, ахӕм видеотӕм. Ӕвзӕр ӕрвадӕй хорз сыхаг хуыздӕр. Афтӕ зӕгъы ирон ӕмбисонд. Нӕ видеоӕрмӕджы архайджытӕ дӕр цымӕ афтӕ хъуыды кӕнынц? Фенӕм. Оу, сыхаг! Цы та кусыс? Мӕнӕ зӕгъын, шифери гуыцыл къӕдзумӕ зӕгъын иу 30 сантиметров урсыздӕм бахӕссон. Райхъус ма мын лӕппу. Мӕ мадӕ ма шляпӕ дары? Ома? Ды дӕ къӕс шифер мидӕмӕ куы рбахӕцай, уӕд мын мӕ зӕххӕй байсдзынӕ. Уый ӕмбарыс? Зӕххы гӕбазыл дзурыс. Уымӕй уӕлдай та ма дын чи загъта ӕмӕ дӕ зӕххы уый? Бӕласмӕты мӕн у. Цӕрӕнбонты ацы гӕппӕл мӕн уыди, уый та дӕу у? Нӕ дӕ уырны, уӕдӕ ма тӕккӕ фӕлӕуу, ӕз дын тӕккӕ документтӕ рахӕсдзынӕн. Цу, цу, дӕ сӕр адавон. Тӕккӕ фендзынӕ. Уыныс ӕй, 1965 азы ацы зӕхх балхӕдтам мах. Ацы зӕхх мӕ фыдыфыд Бибо балхӕдта 1925 азы. Суд цӕуы. Хуыдарты Аслан судмӕ балӕвӕрдта Хуыдарты Рустамыл. Спъор цӕуы зӕххы 30 сантиметрыл. Балты та нӕ чи нӕ уарзы. Ацы сырх гагайыл адӕймаг кӕм фӕхӕст вӕййы, уым дзы хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ахӕра. Фӕлӕ цымӕ куыстӕ та ацы фарстамӕ куыд кӕсынц? Ахӕр, ахӕр, ахӕр. Хормагӕй амардтой, амардтой. Ам дуне балмӕ йын дӕ бал нӕ дӕттынц. Ӕмӕ куыд зоныс хӕрын? О, ахӕр, ма ӕфсӕрмы кӕ. О, ахӕрай, ахӕрай, ӕмӕ, ӕмӕ, ахӕр. Ахӕр, ахӕра. Мӕнӕ, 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 ам адджынтӕ дӕр сты, ӕмӕ. Вот молодец, ӕмӕ ахӕр ноджыдӕр. Ма ӕфсӕрмы кӕ, ха. Адӕймагӕн йӕ уарзондӕр цӕрӕгойтӕй иу у бӕх. Рӕсугъд ӕмӕ зондджын у бӕх. Уарзы фӕлмӕн ныхас ӕмӕ хорз ӕнкъары адӕймаджы зӕрдӕ. Ахӕм хъӕлдзӕг хиист видеотимӕ уӕ базонгӕ кодтам ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Дӕллаг Санибайы цӕрӕг Дзуццаты Зауырбеджы зонынц куыд дохтыр Айболит, афтӕ. Хъӕддаг сырдты куы сдзӕбӕх кӕны, уӕд сӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ ауадзы. Уымӕй уӕлдай ма у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынӕтты кусӕг. Уым та арӕх ӕрцӕуы алыхуызон цаутӕ. Зӕгъӕм, ӕрӕджы дзы фӕзынд Уӕвгӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ уайтагъд нӕ рахъӕр кӕндзыстӕм. Цы хабӕрттӕ ис фӕдзӕхст бынӕтты, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм Зауырбегимӕ. Зауырбег, дӕ райсом хорз. Райсом хорз. Абон цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ райхъал дӕ? Нӕ эфирмӕ тагъд кодтай? О, куыд, куыд мӕхи хӕдзармӕ афтӕ. Уый тыххӕй зӕгъыс, ӕмӕ нӕм арӕх вӕййыс уазӕг. Арӕх уазӕг уӕм дӕн ма. Мӕнмӕ цӕмӕндӕр афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ сырдты бирӕ кӕй уарзыс, уый тыххӕй дӕ фыццаг хъуыды дӕр вӕййы, дӕ цӕстӕ куы байгом кӕныс, уӕд уыдоныл. Уый уже ууыл хъуыды дӕр нал кӕн, куыд, куыд райхъал вӕййын, афтӕ куыд фенын, автомат уыдоны куыст фӕкӕн. Дӕ куыст ацӕуы афтӕ. Уӕд аныхас кӕнӕм, цы ног ногдзинӕдтӕ ис, ивддзинӕдтӕ ис уӕ заповедникы. Сӕрд куы ралома, хорз бонты куы вӕййынц, уӕд ну, афтид заповедникмӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстонмӕ турист цӕуын байдайы. Мӕ дзы фӕдзӕхст бынаты территорийыл ис цалдӕр экотропӕйы, ӕмӕ уырдӕм дӕр арӕх фӕцӕуынц нӕ кусджытӕй кӕцыдӕртӕ сын скӕнынц экскурситӕ. Цъӕй нӕм и дыууӕ экотропӕйы. Уырдӕм арӕх фӕцӕуынц адӕм, бирӕ адӕм дзы вӕййы. Ӕппӕт арӕхдӕр фӕцӕуынц ледникмӕ, ӕмӕ сӕ уырдӕм скӕнынц. Цъититӕ уарзынц нӕ фенын. Ӕмӕ йӕ кӕй фӕнды, уый хъуамӕ йӕ курдиатимӕ кӕдӕм бацӕуа? Хъуамӕ бацӕуа заповедник кантормӕ, ӕмӕ райса разрешенитӕ. Стӕй экотропаты райдайӕнты вӕййынц адӕм, нӕ кусджытӕ ӕмӕ уӕй кӕнынц билеттӕ. Фӕдзӕхст бынӕтты цавӕр цӕрӕгойтыл ис фембӕлӕн? Ис фембӕл дзӕбидыртыл, ӕрсытыл, стайыл. Ну, ӕппӕт арӕхдӕр фембӕлынц дзӕбидыртыл ӕмӕ ӕрсытыл. Мӕнӕ ӕрӕджы дӕр дзырдтой нын ӕй, лӕппу чызгимӕ цъитийӕ рацӕйцыдысты. Мӕ чызг донбыл ӕрбадти телефонӕй дзурынмӕ ӕмӕ сӕм арс ӕд лӕппынтӕ рацӕйцыди. Мӕнӕ диссаг. Мӕ лӕппу хъӕр кӕны, ома арс, арс, мӕ нӕ хъуыста доны хъӕрӕй. Мадам лӕппу йӕхӕдӕг бӕласмӕ сбырыди ӕмӕ уым сбадти. Чызг та телефонӕй дзырдта. О, чызг та телефонӕй куыд дзырдта, афтӕ дзургӕ ныууагъта ӕмӕ ну хорз ма арс рюкзакмӕ дам асмыстытӕ кодта, дам уӕд разылди мӕ ацыди. Ӕмӕ чызг хъыллист нӕ кодта, тӕрсгӕ дзы Чызг ӕй зонгӕ дӕр нӕ бакодта, бырс уыди йӕ телефон. О, ма йӕм фӕстӕты бахъуызыди? Ну, бынтон хӕстӕг ӕм нӕ бацыди, фӕлӕ афтӕ дарддӕр лӕууыди, о, фӕлӕ лӕппу йӕм хъӕр кодта, лӕппу тынг фӕтарсти ӕмӕ, дам, бӕласмӕ сбырди, ӕмӕ уый фӕстӕ дзырдта, бӕласмӕ, дам, куыд схызтон, ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Ма уӕдӕ куыд, куыд бахъахъхъӕна йӕхи адӕймаг, цӕмӕй арс йӕ размӕ ма фӕуа? Ӕви дзы никуыд бахъахъхъӕндзынӕ? Ӕмбырдӕй куы цӕуай, искуыдӕм хъӕд уа, хох уа, кӕм ис фембӕлӕн сӕрдыл, уӕд хъуамӕ нӕ хъӕрӕй дзурай. Цӕмӕй йӕ зона, чидӕр дзы адӕймаг дзы. Цыфӕнды тугдзых сырд дӕр дӕ фехъусдзӕн, дӕ дӕ тӕфтын бамбардзӕн, ма ацӕудзӕн. Нӕ цӕуы уӕд хӕстӕг? Хӕстӕг нӕ цӕуынц. Уый адӕймаг сырдӕй цас тӕрсы, сырд дӕр уый бӕрц тӕрсы адӕймагӕй. Рынчын ма уӕд, стӕй лӕппынтӕ ма уӕд. Мӕ уӕд йӕхӕдӕг хӕстӕг нӕ бацӕудзӕн. Афтӕ ӕвиппайды размӕ куы фӕуа ӕмӕ йӕм лӕппынтӕ куы уа, уӕд йӕхицӕн нӕ фӕтӕрсдзӕн, фӕлӕ йӕ лӕппынтӕн фӕтӕрсдзӕн. Ӕмӕ уӕд цы гӕнӕн уыдзӕн, мад мад у. Хъахъхъӕнын ӕй хъӕудзӕни. Уӕд дӕ лӕппынты хъахъхъӕнын хъӕудзӕн. Ир арсы кой скодтай ӕмӕ уӕ Инстаграмы фарсы ӕрӕджы федтон арсимӕ видеоӕрмӕг. Тынг цымыдисӕй касти камерӕмӕ, кӕд ӕй раст бамбӕрстон, уӕд ӕви дрон уыдис. Цыдӕр суагътой ӕмӕ афтӕ кӕрдӕджы астӕу лӕууыди арс. Уый дрон уыди, о. Ӕмӕ тынг касти. Квадрокоптеры систой. Ӕмӕ куыд сӕвӕрут уыцы камерӕтӕ, цӕмӕ гӕсгӕ? Цавӕр фӕткӕвӕрд ис уымӕн дӕр? Ныр квадрокоптертӕ ныццӕуынц ӕмӕ сӕ суадзынц, кӕм лӕууынц, уыцы бынаты сӕ суадзынц, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг та фотоловушкӕтӕ февӕрын. Мӕ мӕнӕн дӕр фотоловушкӕтӕ ма арӕх бахауынц. Ма куыд равзарыс, кӕм сӕвӕрай фотоловушкӕ, уый? Уже кусӕм фотоловушкӕтимӕ авд азы. Фыццаг азты нын нӕ уади вӕрын, куыд ӕвӕзынц на, на ошибках учатся, куы раст ӕвӕрдтӕ нӕ уыдысты, куы сӕ куы йӕ иннӕрдӕм сӕвӕрдтам. Фӕлӕ ныр фӕстӕдӕр вӕййы ахӕм бынӕттӕ, ӕмӕ сырд арӕх кӕдӕм фӕцӕуы, природный солонецтӕ сӕ хонӕм, цӕхстӕрмӕ фӕцӕуынц. Зымӕгон дзы ницы фӕкусынц, фӕлӕ мӕ куыддӕр кӕрдӕг фӕзыны, афтӕ сӕ цӕхх фӕхъӕуы. Цӕмӕн? Цы сын дӕтты уый? Цы пайда сын у? Кӕрдӕг куы фӕхӕрынц, уӕд дон дзы бирӕ вӕййы. Ӕмӕ сын сӕ минералтӕ ӕрыхсы, мидӕгӕй нӕ цы фӕфаг кӕны. Уӕдӕ сӕ минералтӕ О, мӕ ахӕм бынӕттӕ зонӕм, мӕ зонын, уже фӕзонӕм, уырдӕм ӕрбацӕудзӕн сырд ӕмӕ сӕ уым сӕвӕрӕм. Нӕ исты тропатыл, ӕрхтыл, Бӕрӕг вӕййы, сырды фӕд бӕрӕг вӕййы, сырд арӕх кӕм фӕцӕуы, фӕд уадза. Ма сом сӕвӕрӕм. Дӕ Инстаграмы фарсы дын федтон хъӕддаг хуыйы дӕр. Къам ын систай, ӕмӕ йыл тынг бадис кодтай. Радзур ма нын уыцы цау дӕр. Мӕнӕ ӕрӕджы уыди. Иу къуыри размӕ сбӕрӕг кодтам фотоловушкӕтӕ. Ӕмӕ цы видеотӕ систа, уымӕ гӕсгӕ фыццаг ӕрбацыди арс. Ну, мах ӕй иуырдӕм сӕвӕрдтам, йӕ бакаст иуырдӕм уыди уыцы камерӕмӕ. Ӕрбацыди арс. Ну, вӕййы афтӕ арӕх вӕййы, ӕмӕ ӕрсытӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ ныппырх кӕнынц. Адӕймагӕн нӕ фӕхъусы, куыд скусы, уый, фӕлӕ сӕ сырд фехъусы. Ӕмӕ цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Ме дзӕмбыты йӕ дзӕмбытӕй дӕр, йӕ дзыхӕй дӕр, ӕз дӕр аратил-батил кодта. Ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ иннӕрдӕм фӕзылдта. Мод уый фӕстӕ та афтӕ рауди ӕмӕ куы фӕзылдта, уӕд йӕ арӕзт ӕрцыди бӕласмӕ, уыцы бӕласыл та хафтой сӕхи хъӕддаг хуытӕ. Мӕ цасдӕр рӕстӕг рацыди, ӕмӕ мод цӕгдӕр хъӕддаг хуытӕ ӕрбацыдысты, ӕмӕ сыл сӕхи хафын байдыдтой. Афтӕ арсы руаджы уыцы къамтӕ систам. Федтат уыдоны дӕр. Ӕмӕ цӕмӕ сты вазыгджын уыцы къамтӕ? Цӕмӕй йӕ базонат сӕ нымӕц, сӕхи куыд дарынц, цы уавӕры сты, уый тыххӕй? Сӕхи куыд дарынц, уый дӕр сӕ нымӕц дӕр цалдӕр азы размӕ хъӕддаг хуытыл фӕзынди низ, африканский чума кӕй хонынц, уый. Мӕ кӕцӕй ныххӕццӕ и цъӕймӕ? Ома цъӕй на уый хъӕды. Хъӕды уыди, ма уырдӕм куыдӕй ныххӕццӕ ис уыцы низ? Хъӕд хӕдзарон хуытӕй. Мод сӕ нымӕц тынг фӕкъаддӕр и. Мӕ ныр фотоловушкӕты руаджы уынӕм, ныр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц хъӕддаг хуытӕ нымӕц. Ма цӕмӕ кусут сӕ райрӕзтыл? Цӕмӕн хъӕуы ӕрдзы хъӕддаг хуы? Цы пайда хӕссы? Фыццаджыдӕр у иннӕ тугдзыхтӕн сӕ хӕринаг. Стӕй зӕхх скъахы, схуымӕй кӕны, уый руаджы бӕлӕсты уидӕгтӕ фӕулӕфынц. Уӕдӕ хъӕддаг галты кой дӕр ракӕнӕм, цы уавӕры сты, ды сӕм зилыс ӕмӕ ма нын радзур. Кусын куы байдыдтон, уӕд мӕ зӕрдӕ уыди бирӕгъты райсын, цӕмӕй бирӕгътӕм кӕсон. Фӕлӕ ме мкусӕг уӕд загъта, Зубрты куыст Ирыстоны афтӕ ничима кодта, стӕй сты сырх чиныгмӕ хаст. Ӕмӕ уый бирӕ пайдадӕр уыдзӕн. Уӕд райдтон зубрты куыст кӕнын. Ӕнӕуи цыдӕриддӕр нӕм сырди, иу дӕр нӕ уадзын. Ӕнӕ мӕхи бакастӕй се ппӕтимӕ дӕр кусын, фӕлӕ мӕ ных арӕзт у зубртӕм. Кусын куы райдыдтон, уӕд уыдысты дыууиссӕдз, авдмӕ дыууиссӕдз, Одермӕ дыууӕ хатты сӕ ӕрбаластой, дӕсгай зубртӕ мӕ сӕ ауагътой. Мӕ абоны бон сты 115 зубры фӕстаг нымадмӕ гӕсгӕ. Федтай, дзӕбӕх фӕфылдӕр сты. О, мӕнӕ сӕ зымӕджы нымадтам, мӕ фӕстаг нымадмӕ гӕсгӕ сты 115 зубры. Уый заповедникы территорийыл хицӕн популяци ма сарӕзтой Турмоны заказникы, уым та сты стӕс, ныр абонмӕ, абон бон сты стӕс зубры. Зарбег, куыдӕй сӕ бахъуыды кӕныс? Ӕрмӕ мыл дӕр иухуызӕн кӕсынц. Зубртӕ, куыд сӕ банымайут? Ис ахӕм зубртӕ ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц фыццаджыдӕр сӕ сыкъатӕй. Кӕмӕн йӕ иу сыкъа вӕййы саст, кӕмӕн йӕ дыууӕ сыкъайӕ сӕттынц, кӕмӕн иуырдӕм къӕдз у, кӕмӕн иннӕрдӕм къӕдз у, фӕлӕ уый фылдӕр ӕххуыс у, цӕмӕй зонӕм, ернӕм иу хъуги ӕмӕ йӕ сыкъатӕ зӕрдӕйы хуызӕн сты. Нӕ фотоловушкӕтӕм арӕх бахъӕуы, фӕзонӕм, мӕнӕ абон ам уыди, зонӕм, иннӕ ран уыди. Фӕлӕ сӕ афтӕ нӕ бахъуыды кӕныс. Ома нымад куы сӕ фӕнымайӕм, дыууӕ бонӕй сӕ фӕнымайӕм, дыууӕ участок адих кӕнӕм заповедникы территори, заказникы территори. Ӕмӕ иу бон иу ран рацӕуӕм, зымӕгон сӕ фӕнымайӕм, цӕмӕй фӕдтӕ дӕр уынӕм. Мӕ сӕ алчи йӕхи цалдӕр къордӕй вӕййӕм, алы къорд йӕхи маршрутыл ацӕуы, мӕ фӕфыссӕм, чи цал зубры федта, кӕцырдӕм ацыдысты, сӕхи куы нӕ феной зубртӕ, уӕддӕр фӕдтӕ ныффыссынц. Зарбег, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй хӕдзары дӕр дарыс хъӕддаг сырдты. Цытӕ дын сты ӕмӕ цы уавӕры? Абоны бон дзы и иу рувас, фондз писецы, стӕй авдинатовидный собакӕйы ӕмӕ иу енот. Кӕцытӕм ӕрбахаудысты, Зарбег? Рувӕстӕ, писецтӕ ӕмӕ иннӕтӕ собакӕтӕ, ну, дыууӕ иннӕтӕ собакӕтӕ мӕ нӕ уыдысты волонтертӕ балхӕдтой Дагестаны зоофермӕ. Мӕ зыдтой ахӕм куыст кӕнын, сӕртӕ ирвӕзын кӕнын мӕм сӕ ӕрбаластой. Ома ӕвзӕр уавӕры уыдысты уым? Уый тыххӕй Мармӕ сӕ хъавыдысты. Но мӕ сӕ балхӕдтой мӕ сӕ мӕм ӕрбаластой. Мӕ сын ӕз фыццаджыдӕр сын дзырдтон, писецтӕ мӕ нӕ хъӕуы, ма мын сӕ ласут. Уый тыххӕй мӕ зыдтон, мӕ писец уадзӕн нӕй. Ома цӕуыннӕ? Чужеродный видыл нымад цӕуы, мой закъонмӕ гӕсгӕ сын ӕй уадзӕн. Вот. Зыдтон ӕй, мӕхимӕ баззайдзысты, мӕ сын дзырдтон, нӕ мӕ хъӕуынц, ма мын сӕ ласут. Фӕлӕ ну, мӕм куы сӕр баластой, ма мӕ бон цы уыди. Мӕ сӕр ныууагътон. Рувӕстӕ дӕр уыдысты фондз. Рувӕстӕ бацӕттӕ кодтон цуан кӕнын сӕ. Ну, цы ахуыр кӕнын хъуыди, зыдтой цуан кӕнын. Адӕймагӕй тӕрсын сӕ сахуыр кодтон. Мӕ цӕттӕ куы уыдысты, уадз мӕ уыцы ауагътон. Уӕдӕ ныр ӕрдзы хъӕбысы сты, нӕ? О, хъаст ничима ракодта. Иу хатт мӕм чидӕр ныффыста, что мӕнӕ, дам, нӕ кӕрт цӕхӕрадон, дам, федтам рувасӕй къам систой ӕмӕ уыди рувастӕй скӕс ауагътон, уый фӕлӕ, дам, фыдбылыз ницы скодта. Дам, ма разил-базил кодта ӕмӕ дарддӕр ацыди. Иннӕтӕ видный собакӕтӕ уыдысты дыууӕ, ӕмӕ мӕнӕ уалдзӕджы лӕппынтӕ сын райгуырди. Тӕккӕ ма сын фондз лӕппыны, уыдон нимӕ дӕр куыст цӕуы, ӕмӕ уыдон дӕр фӕзӕджы ауадздзӕн, фӕзӕджы райдайӕны. Мӕ дын зын нӕ вӕййы сӕ ӕрдзмӕ уадзын? Нӕ сыл сахуыр вӕййыс? Кӕдӕр загъдау мын нӕ вӕййы зын. Уый тыххӕй, ну, уже ӕмбарын сӕ, сӕ бынат ӕрдзы. Хъӕддаг сырд у. Цыфӕнды хорз сӕм куы зилай, уӕддӕр сын ӕрдзӕй хуыздӕр сын ницы сараздзынӕ. Ницы ис. Иу та мӕм, иу нот мӕм, иу та мӕм налцыкк ӕрбаластой. Дыууӕ хицау баивта, кӕйдӕр кӕуылдӕр хӕсгӕ фӕкодта, кӕйдӕр хъыгдаргӕ кодта. Фыдуаг енот. О, фыдбылыз у, енот фыдбылыз у. Ӕндӕр бон мын алыгъди мӕ мын ныппырх кодта, мӕ кӕрчытӕ мын. Чапакуы сын скалдта. Знаггад дӕр ракӕныны? Тынг знаггад кӕны. Тынгдӕр знаггад чи кӕны, рувас ӕви енот? Енот. Енот. Налатдӕр у. Налатдӕр у, кӕдӕм фӕндӕр сбырдзӕн, уый тынг, тынг фыдбылыз у. Уӕдӕ бузныг дын, Зауырбег, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕм дӕ сырдтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ дӕ ауадзӕм. Бузныг сымахӕн. Нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг уын, ацы райсом немӕ кӕй уыдыстут. Ӕмӕ айсут нӕ хуыздӕр арфӕтӕ, уӕ бон та уӕхи фӕндиаг рауайӕд.